Ya Rabbî me muweffeq bikî, tu me hîn bikî, tu di emelê baş da me muweffeq bikî, me ji hafiza me xerabiyê ne em bike ne xelb me bike ya Rabbî. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Dersa me et işarat ve tenbihat Ebu Ali Es-Sina Kadiye suret û madda wê em dixwînin. Ya dersa me îro sonê ye. Ew ê bigihîje çi? Ew ê bigihîje kîja bigihîje inşallah ew ê bigihîje nehca 10 nehcin çek tun man çar. Doğru ye. Ya dibê ve emmel muxeyyelatu fehiye qadaya hingî wisa qediyenekî yuqalu qewlen tê gotin bi gotinek feyuethiru fi nefsî eyn tesîren acîben min qabdin ew bastîn. Wisa tesîrkî dike ya meriv qabd dike yanî meriv jê nefretê dike. Uf tiştî pîs bû te go ya wele hanê go go wele teriya mêştê keve xwarinê wele ne heram e ama bîzê meriv jê dike. Doğru ye. He bîzê meriv jê. Ew bastîn law dibê hanê ew ku dibê behsa ew kê dike behsa keenne fewaqia hesba û durrin ala ardî mine zehebî dibêje ya. Enne sugra ve kubra min fewaqiha hesba û durrin ala ardî mine zehebî. Yani ê ku li vê şerê binere ev ê ew ya tişkî pir tişkî xweşik e. Halbuki wextê araqê dide. Wisa ye. وربما زاد على تأثير التصديق gelek cara de jî ser tesîra tasdîqê zêde dibe yanî daha meriv qebûl ber ber qebûlê dibe. Tesdîqekî heye merwê tesdîqa wî zêde dike tesîra wî. Daha tesîra wî zêde dike. Tesdîqê zêde dike. وربما لم يكن معه تصديق carna jî tesdîq pê re tune. مثل ما يفعل مثل ما يفعل قولنا وكي تشيك في قوتنا متكه أو حكمنا في أن حكمنا في النفس يأخذ قولنا في النفس أن قول ما بيش إن العسل مرة مهوعة على سبيل محاكاته للمرة فتابع النفس وتنقبض. یک دبی میری قنه خوریه ندیته دبی هنگت تشکی چوایه او دبی مرة دبی تعالى مهوعة دبی مدفت رشينة يجي على سبيل محاكاته حكايته حكايتك للمرة بعثة تعليتك إيا دبي هنگف تعالى كي كمر بي فترشي. يعني وقا يعني حكايات تعلموني تكت وقا هنگف تعالى من فترشي يعني وصل. تعالى كيف كمر بي halbuki hingif şirine dilê mer dixwaze û wisa dibêje terî bîna mer jê dilê mer jê nexweş. فتأبى النفس نفس عسل منع دike قبول nake ve tenqabidu sa fizik تنقبض عنه. وأكثر الناس فري إنسان أما سيد شيروك ميروك أنا يا يقدمون ويحجمون على ما يفعلونه وعما يذرونه إقداما وإحجاما. فري إنسان يقدمون على ما يفعلونه إقداما ويحجمون على ما يفعلونه إحجاما. فري إنسان تشتكي شكرني خورا وبيش دادتن و آدم دابێژن لەسەر وی عیشێک و کردنە yani جرا وەکی ku em dîsa hazirin me kirî em jê poşimaninin û hinekî jî ji nekirinê xwe re ويحجمون على ما يفعلونه tiştek kirine îca jê ew bikin îhcam min jê men'a dim de wala me kiriye ne tiştî baş bî em daha nakin. Em dî nakin. صادرا عن هذا النحو صادر جدي أو هاتشيوات من حركة النفس حركنا نفسي لا على سبيل الرؤية ولا الظن. نفس نفس سبيل. Düşünce nekî ser sebîlê zannê ama dikin. Sadece düşünce ye. Sadece xeyal e xeyal. والمصدقات من الأوليات ونحوها والمشهورات قد تفعل فعل المخيلات. Belê. Musaddaqat ji eweliyata û ji nehwê eweliyata ku me behs kirine. والمصدقات من الأوليات والمشوريات مصدقات قد تفعل فعل المخيلات yani ew jî weka muxeyyelata yani meriv pêş da dibin ve ya meriv jê ew dikin. Yani meriv jê tiksinmiş Ya dikin. meriv jê çekilmiş dibe ya jî meriv jê kêf jê re kêf dike belê. Meriv îqdamê dike li ser kirina wê. Evet. Ew jî çi qed tef'elu fi'lel muxeyyelatî fêla muxeyyelatê çi bû? Min tehrîkî nefsî ew qebdiya. Tamam xweş e. Ya nefsê dike herekê divê bike we ya xwe jî qebd dike yanî wê jî jê kirina wê acîsiyê dike. Evet. Ve îstihsanî nefsî li wurûdîha aleyha lakinha yekûne eweliyeten ve meşhûriyeten bi'tibarîn ve muxeyyeleten bi'tibarîn. Belê. Ve îstihsanî nefsî li wurûdîha aleyha îstihsana nefsî ji bo wurûda ewana ku waridê li serê dibin çima lakin nefs xweşî dike ji wurûdîha aleyha lakinna yekûnu eweliyeten ew ve meşhûreten bi'tibarîn bi'tibarekî ewelî û meşhûrê ye ve muxeyyileten bi'tibarîn. Yanî ku îtibarekî ku tu lê dinêrî, tu ji xwe tê de dişirmeş dibî, tu wisa xiyala xwe de çê dikî, tu bînî digînî eweliyat û meşhûriyata. Û îtibarekî jî ku lê dinêrî li heqeta wî nêrî xiyal e, tişkî tê tune ye. Rast. Weleyse yecibu fî cemî'il muxeyyelati en yekûne kadîbeten. Dibe ku hinkî xeyalên rast jî bike. Temamê xiyala ku derew bin nîne. Kema la yecibu fil meşhûrati ve ma yuxalifil wacibe qebûluhu en yekûne la muhalete kadîben. Çawa ne wacib e la yecibu fil meşhûrati ve ma yuxalifil wacibe qebûluhu. Wacib qebûl na. Ew ya xaric a de îca ma la ye kema la yecibu fil meşhûrati en yekûne la muhalete kadîben. Tişt be tune îlla gera derew be tiştî wisa tune ye. Ne wacib e yani. Ne wacib. Ve bil cümle xulase ev. Abi ya ji deqekî. Zêda kema la yecibu fil meşhûrati ve ma yuxalifil wacibe jî qebûluhu. Ve ma yuxalifil wacibe ev qebûluhu têke fealê wacibê keko. Kema la yecibu qebûl yani ne çiqa meşhûr be û çiqa muxalifil Divê wacibe. Kema la yecibu fil meşhûrati ve ma yuxalifil wacibe wacibe qebûluhu deyan la yecibu çi ne wacibe en yekûne la muhalete kadîben. Ne wacibe ki gere illa İlla derew be nîne. Dibe ku rast be yani illa gere derew be. Belê. Ve bil cümle xulase ev e. التخيل المحرك من القول التخيل المحرك من القول متعلق بالتعجب منه. Ew xiyala ku bi gotinê meriv dike herekê, li xweşa meriv tê, he, meriv guh dide kê, ew ya mitealiqê bi miteecebû minû, tiştê ku meriv jê ecêb mîne, yanî Meriv begem dike. Tiştê ku meriv begem dike. Bihêna meriv bi meriv guh dide kê ya. Îma li cûdetî heyetihî, yanî ew şeklê ku dibê xweş e li meriv dere, bila ew vir be jî. Îma li cewdetî heyetî ku hendama wî qelîtelî ye ziwan. Cewdet yanî qelîtelî ye. Ew ke ceyîd e yanî ceyîd a. Tamam. Ew quwetî sidqî. Yan jî pir rast e. Quweta îhtîmala zêde ku belkî ku rast be. Tamam. Ew quwetî şuhretihî. Yan jî meşhûr e. Ew husnî muhakatihî. A xweşik xeberê de. Avan tişta tê de ne loma ku velhasil meriv Meriv dike hereket. Meriv dike hereket. Meriv dike hereket. Lakinna qed nexussu bi ismil muxeyyelatî. Em wî xas. Ama ser jî em xas dikin bi navê xiyala. Nexusu bi ismil muxeyyelatî ma yekûnu tesîru bil muhakatî. Ew failê mef'ûlê nexusu ye ne wisa? Erê. Nexusu bi ismil muxeyyelatî em çi xas dikin ma yekûnu tesîru bil muhakatî. Ew ê ku tesîrek bi hîkayetê be em ya xasê bi çi dikin? Em xasê bi xiyala dikin. Ya mesela ez olam te dît behsa herbê mala zalê dikirin û efendim nizam Huseynê Kurdî dikirin û nizam ew dikirin yanî xeyal bû jî ema wan xeyala li me ev tesîr dikirin. Ama belkî jî pirê wan rast bû. Walla Xwedê zane wisa digotin li gundê me hebûn. Pirî xweş digotin, saetkî digotin di yek carkî de temamî hîn dikirin. Pirî divê tesîrek dan mana. Dana di wê êvara înî. Erê. Pir li wê neman, pir qed hinkî em man. Rehma Xwedê ke kilîsî ew ku hebû, navê çi ye? Kurê Hecî Ebdo Mîzbûh hebû. Mîzbûh. Dana wî sat çîrok miroka digo. Na hinkî ku di viya de pir zana hebûn seyda. Yani mesela van herbê Hezretî Elî digotin û Hemzî Pêlewan digotin û nizam çewa dikin û Ya saetan. wekî behsa Hezretî Elî û ku bi cenara herbê kiriye û filan û bêva min kîtab kî dî edên qey desê min ket wisa li xweşa min çû heta ku min qedan min hê sekinîm yan ranedam hê. Erê ya. Kî xweş bû. Digo borê qer gotine gotine digo Silêman Ehmed Şerîf gotiye hey law virre lê wela xweş e. وبما نخص باسم المخيلات ما يكون تأثيره بالمحاكاة وبما يحرك النفس من الهيئة الخارجة عن التصديق. وأم نخص باسم المخيلات ما يكون تأثيره بالمحاكاة وتأثيره بما يحرك النفس. سيدي أم لا لكن قد نخص باسم المخيلات وبما يحرك النفس أم أتبقى دربانك مباشرين نخص باسم المخيلات ما يكون تأثيره بالمحاكاة كاتش دربة وتأثيره بما يحرك النفس من الهيئة الخارجة عن التصديق. راسته. يعني هيئة خارجة تصديق وقت شو وصل يعني؟ بهذا يعني تشتكي مر تصديق بك نينة هيئة خارجة تصديق اما بكينا كي نفسيت كحركته بله بله عين مثلا یکی او که هي یکی پیرما هي ناوی فسیحه برای مال نافسه بحث رسول خول دکن رسول خول رسول خول کو efendim Hazreti Ali pera şer kiriye o da şekil ki وصل دویجه بابا ربنو بله. بله أقول الناس للتخيل أطوع منهم للتصديق. ها ها خوشه. İnsan ji xiyara daha yani xudanîtir ji tasdîqê ra ji tasdîqê ra daha atwatire. Rast e. Aynı malaki evali med go digo ana gerçek xoşun ya hayal. Med go gerçek digo na hayal xoş. Hayal Hayal işte hayal. Yek min gera ez ê bigerim wala hindik maye waqti biqediyana. Min go abiya ji biqediyana dî besalo. Lê negere. Şu hindik ma bira bigî serê ew kî bigî serê meselê. Erê Xwedê ji te razî bet lê negerî bira biqede lê viya min nam nam dixwin. Tamam. ولذلك قال الشيخ أبو شيخ قتية وأكثر الناس يقدمون ويحجمون على ما يفعلونه وعما يذرونه إقداما وإحجاما صادرا على هذا النحو. بله. أدبيجم إنسان الناس للتخيل أطوع منهم للتصديق ولذلك جبك daha خيال daha الفريشين daha داتين daha أطوعترن. قال الشيخ وأكثر الناس يقدمون ويحجمون خدور دكن بيج دارن على ما يفعلونه وعما يذرونه. تشتك ترك. ويقدمون إقداما ويحجمون على ما يذرونه إحجاما. صادرا عن هذا النحو. تمام. ولأجل ما يفيد الأشعار في الحروب. ولأجله جبو خاطري فيها ما يفيد الأشعار في الحروب وعند الاستماحة والاستعطاف وغيرها والتخييل. Naware. İstimahet çi istimahet? He? İstimahet. İstimahet ve indel istimaheti. Müsamahat kirinê. Ha. ولأجل ما يفيد ولأجل ما يفيد الأشعار في الحروب أو حربارة شقا ما كي يعني في الشعر حربارة فايدة وعند الاستماحة والوقت مسامحة كرني والاستعطاف وقلو شوتاندني وغيرها. Evana jî îja mesela tiştê heyalî ku tên gotin daha tesîr dikin belê. والتخيل إما يقتضيه اللفظ فقط. Belê. خيال اللفظ تخازة لجزالته جبو خوشه وهو لجودته هي جزالته أو كان يكو هيتاوي خشكه. إما يقتضيه اللفظ وإما يقتضيه المعنى فقط. Belê. معنوي يدخل وهو لقوة الصدق أو الشيء جاك جبو اقتضاء معناي به جبو راستياوي يا مشورياوي قوة لي لو معناكم معناه دخوازه. Belê. وإما يقتضي أمر آخر وكي أمر آخر بغير جي أو كاوي شهرتاوي وصدقاوي تشتكي تبخوازه وكي تشي وهو حسن المحاكاة. Belê. حكايتك خوش حكايتك. فإن سبب تحريك النفس فيه هو الهيئة الخارجة عن التصديق. Belê. سبب تحريك النفس فيه أبي حسن المحاكاة ده هو الهيئة الخارجة عن التصديق أو هيئتك خارج التصديق. Belê. يعني أو هيئتك يسا يعني هاي مرج تصديق قد هي تنيا مر كوشا مرشة مرقوي خديك. Belê. والمحاكاة الحسنة قد تكون بمجرد المطابقة. Sadece mutabıkat tabiye وقد تكون بتحسين الشيء. Hoşçak. ويخشك دكن بوصفه وبفلانة وقد تكون بتقبيحه. محاكاة تقبيح ايش تأثيره ويا بلى. تجنيب يعني زنبيجي بقدين وتمام. عينا راسته. ونقول أمي بيجن إن اسم التسليمي ناوي أبي تشتي قبوله يا نه قبول دكن ناكل. ناوي تسليمي يقال على أحوال القضايا. مثل حالي قضاياتي قلتني من حيث توضع وضعا. جحشت وتحكم بها حكما. أبي قضايا تسليمة أبي قضايا قبول كرن يا ناي قبول كرن. من حيث جحشت وضعي ويحكم بها حكما وجحيشتك بيتي حكم كرني كيفما كان شو براوزة يعني تسليميتاوي جوضعاوي دانيناوي رات مر تسليم دبه يا جبو حكم كرنا بيرا مر تسليم. فربما كان التسليم من العقل الأولي. هذه أوليات أبون. وربما كان من اتفاق الجمهوري. يعني أبي أول دليل بيرا قبول لكي هر كسي قبول كريا قبول كناي واجبة يجب جمهور هر كس قبول كمرجع قبولي. وربما تسليم من الخصم. إيه قارشي نكار قارشي مجادلة بك مجبور تسليم. تسليم بون ياج عقله ياج ملته ياج قارشيه تمام خوش. بقارشيه. يعني شو صار اوكي تسليم. بله بله راحت ابيانو. بله. أقول فسر التسليم بأنه حال القضية من حيث يوضع وضعان. بله. مصنف پیشی دا تفسیر تسلیم کریه دستانفات 13 دا گذرم. بله. از جوی 13 جی بخواینم دخوازیش تره. جبو کو تام بکبه ایشی چیره. راحت تو زانی. تمام. بيكي وقد يتعرض تسليم عن الوضع في مثل ما لا نزاع فيه من المسلمات. وقد يتعرض تسليم عن الوضع والوضع باعتبار. أعم من ذلك فيقال لكل رأي يقول به قائل أو يفرده فارد. وبهذا الاعتبار يكون وضع أعم من التسليم وغيره. يعني وضع تسليم وضع هي تسليم كنا أما تسليم هبه إلى وضعه. وهو أن الوضع ما يسلمه الجمهور والتسليم ما يسلمه شخص واحد. ليس بالمتعارف عند أرباب الصناعات. تمام؟ تمام. أبي أو بيجيبوكم مخن تام بيفهم كده. تمام أقول. أقول فسر التسليم بأنه حال القضية. من حيث يوضع وضعا. وضعية وهذا الوضع هو بالمعنى الأعم من التسليم. وضع تسليم عام كما ذكرناه في أول الكتاب وأنا عبارة. وظهر من وجهة فهم كرني أنه ليس على ما ذهب إليه الفاضل الشارح. عبارة فاضل الشارح إذا مخن نخن. من أن الوضع من أن الوضع هو التسليم الجمهوري. وهذا تسليم الشخص ما. والتسليم هو تسليم الشخص ما. يعني وضع عام يعني شكل جمهور قوم بلا قبول دك وتسليم الشخص قبول دك جاب يا بين نه لو صحيح. نو وضع تسليم عامتر. اريا مثلا از اونم شو تسليم سه قسمه تسليم یا جمهور قبول دك یا عقل قبول دك یا جي مگو خصم قبول دك. اجا اي وضعي عامه. بله اصابكم الله خيرا كثيرا. وإيانا وإياكم. امانت خدا. سبه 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 ancak pisi nevroki han bixaynin. Nasıl? Sibe sınav evet.